ʻAnoʻai me ke aloha e nā mamo o nei pūnana makamae o Hawaiʻi nui, Hawaiʻi kaulana, Hawaiʻi aloha, kahi e lana mau ai ka manaʻo i ka ʻike aku i nā pūnua hiʻipoli e kani leʻa nei. Eia au, he pūnua ma kahi ʻano ʻo Puakea. Aloha ʻo wau ʻo Lolena. Aloha ahiahi, ʻo Hauʻoli kēia. A pūʻiwa paha ʻoukou i ka lohe i kēia mau leo i ka Pōʻaono. ʻO ia paha. ʻAe, me lipine ana kēia. ʻAe. Hoʻokani ʻia no ka lipine. Hoʻopaʻa ʻia i kahi lipine a hoʻokani ʻia i ka Pōʻaono no ka mea paʻa ko kākou hola o ka Lāpule i kēlā pāʻani. Akā ʻano koʻikoʻi kēia hana, kēia ahiahi, ʻaʻole hiki ke hoʻopaneʻe, ʻeā? ʻAe, pono nō e hana. ʻAe, hana ʻoiai wela ka hao. E piha kēia lumi i ka hao wela. Wela o Waiʻanae. ʻAe, ka hao wela o Waiʻanae, e ala. Pehea ʻoe, hauʻoli? Oh, maikaʻi nō. Ke ola nei. Mahalo. A. Pehea ʻoe? Pupuahulu ka hana maʻamau. Mahalo iā ʻoe no kāu hana pono kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, kākou ka hana, ʻeā, ʻaʻole naʻu hoʻokahi. A mākaukau kēlā hana i kēia kakahiaka ma mua iho o koʻu kolohe ʻana i kēia lipine, eia lā ka lā kūkahekahe. Akā, paʻa kēia lipine i ka Pōʻalima, ʻaʻole kākou ʻike pehea kēlā hana. No laila, pupuahulu kēia ahiahi ma mua o ka lā kūkahekahe nui, he. Akā, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻO kēia ka hana e pono ai kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻo, manaʻolana kākou holo mua, holo pono ana kēlā papahana ma Kamehameha. Holo pono ana no ka mea, nui nā haumāna i kēia makahiki. Hū, nui nō. Hoʻokahi kaukani a ʻoi aku. A me nā kūpuna he nui kekahi. ʻO pōmaikaʻi kākou. Maikaʻi nō. Ke ulu maikaʻi nei ka hoi. ʻAe. A kēia manawa eia kahi mau hoi liʻiliʻi ua kauō ma ka māla o kākou. ʻAe. A hiki paha ke hoʻolauna mai kahi poʻe o kēia hui. Hiki nō. Hiki ke kamaʻilio me ʻoe? E mai, e mai. ʻO wai ka mua? ʻO wai ka mua? ʻO ʻoe ka mua? Hele mai. Hele mai. Aloha. Ma laila, maikaʻi ma laila. Aloha kāua. ʻAe, mai hilahila. ʻO wai kou inoa? A pili mai, pili mai ma ʻaneʻi. Eia ka ipu leo ma ʻaneʻi. ʻO wai kou inoa? Hiki ke ʻōlelo hou? Nalani Uʻi koʻu inoa. A, ʻo wai kou ʻohana? ʻAe, ʻo wai kou makuahine? ʻO Puana. A, mahalo kēlā mau leo kōkua, ʻeā. A, ʻo wai kou makuakāne? Hank. A, a ʻo wai kou ʻohana? ʻO wai ka inoa o ka ʻohana? Teter. Teter. Oh, okay. A hele ʻoe i ke kula hea? No haole. ʻAe. Pūnana Leo. Pūnana Leo. Pūnana Leo o Waiʻanae, Pūnana Leo o Honolulu, he aha, he aha ka po? Pūnana Leo o Waiʻanae. Ah, a noho ʻoe ma Waiʻanae? Ma Nānākuli nō wau noho. Oh, ma Nānākuli. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Mahalo ka hele ʻana mai i kēia ahiahi. ʻO wai kāu kumu ma kēlā kula? ʻO wai kāu kumu kula? ʻAe, ʻo wai kāu kumu? Kumu ʻUlu. Kumu ʻUlu. ʻO ia ke kumu nui ma ka Pūnana Leo o Waiʻanae? A, ʻo wai nā kūpuna ma kēlā kula? Kupuna ʻIliahi. ʻIliahi? ʻO ia kona inoa? Oh, maikaʻi. ʻAe, mai. A ʻo wai kou poʻe hoa ma ʻaneʻi? ʻO wai kēia mau hoa? Ko Noe a me ko Wahi a me ko Makana. A, a ʻo wai kēia? Koʻu Wailani. Koʻu Wailani. E, koʻu Wailani, hiki paha iaʻu ke nīnau iā ʻoe kekahi mau nīnau? ʻEā. ʻO, ʻae, huli mai i kēia, ʻo kēia ka ipu leo. ʻO wai kou inoa? ʻO Kaʻuailani. A ʻo wai kou ʻohana? Helen. Oh, oh, ʻae. ʻO wai kou makuahine? ʻO ia ʻo Helen? ʻO wai kou makuakāne? ʻO Shane. Hmm, ʻo wai kou inoa hope? Kaʻauili. Ah, noho ʻoe ma Waiʻanae? I ka ʻāina hoʻopulapula, lohe wau kahi leo kōkua maikaʻi. ʻO wai kāu kumu ma ke kula? Kumu Ulu a me Kumu Ululani. Ah, a ʻo wai nā kūpuna ma kāu kula? Kupuna Iliahi. ʻO ia hoʻokahi ke kupuna ma laila? Aloha ʻoe i ke kula? Oh. Kumu kōkua. ʻO wai ke kumu kōkua? ʻO wai? Kalena. Kalena. Kōkua mau ʻo ia? Kaleʻa. Oh, kala mai. Naʻu ka hewa. Pehea? He mai. He mai. ʻAe, hele mai. Aloha. Aloha. ʻO wai kou inoa? ʻO Kawohi. Kawohi. ʻO wai kou inoa hope? ʻO Taisiku. Taisi. Kapulani. A, ʻo wai kou makuahine? ʻO Chris. A ʻo wai kou makuakāne? ʻO Kelvin. A, ʻo aia lāua ma waho. Ua hele lāua i kēia ahiahi. ʻAe, ua launa wau iā lāua. Me kahi pēpē, ʻo wai kēlā pēpē? ʻO CJ. CJ. He kāne, he keiki, CJ, he keiki kāne, kaikamahine? Keiki kāne. A, oh, maikaʻi. A hele ʻoe i ke kula ʻo Pūnana Leo o Waiʻanae? ʻAe. A, a makemake ʻoe i ka hele ʻana i ke kula? ʻAe. A, he aha kāu hana punahele? He aha ka hana maikaʻi ma ke kula? He aha kāu hana ma ke kula? Kala. Oh, ka hana kala? ʻAe. Oh, kala i, kala i nā kiʻi? ʻAe. Ah, he aha hou aʻe? Panikō. Panikō? Pāʻani kō? Pāʻani kō. Oh, ʻike wau kēlā mea me nā kala like ʻole hiki ke milimili a hana i kāu mau mea. Ah, ʻo ia nō. ʻO wai kahi hoa? ʻO wai kekahi hoa i hele mai? He mai, he mai, he mai. A, akā, kōkua ʻolua iā ia. ʻO wai kou inoa? ʻO Kamakana. ʻO Kamakana. ʻO wai kou inoa? ʻO wai ka inoa hope? Kamakana Hiwa Lam. Hiwa Lam. Ah. A noho ʻoe ma hea? Ma Waiʻanae. Ma Waiʻanae. A hele ʻoe i ke kula hea? Pūnana Leo. Pūnana Leo o Honolulu? Waiʻanae. Waiʻanae. ʻO wai kou mau mākua? ʻO wai kou makuahine? Kumu ʻUlu a me Kumu Ululani. Oh, kumu, kou makuahine. ʻAe, ʻo wai kou makuahine? ʻO Dana. Ah, ʻo wai kou makuakāne? ʻO Albert. Oh, maikaʻi. ʻAe, ʻo wai kāu kumu? O mākaukau ʻoe i kēlā nīnau, ʻeā? ʻO wai kāu kumu? ʻO Kumu ʻUlu a me Kumu Ululani. A he kumu maikaʻi ʻo Kumu ʻUlu? ʻAe. Ke hoʻoweliweli nei ʻo ia iaʻu. He aha kāu hana punahele ma ke kula? Kala. Ka hana kala? A pehea ʻoe, he aha kāu hana punahele ma ke kula? Pāʻani kō. Pāʻani kō. ʻO ia ka mea maikaʻi. A pehea, hīmeni ʻoukou ma ke kula? ʻAe. ʻO ia? He aha kāu hīmeni punahele? ʻO wai kāu mele punahele? ʻO E Nā Kini. ʻO E Nā Kini? ʻO ia nō. Pehea, mamake ʻoe e ʻōlelo? E mai, mai makaʻu. ʻŌ, makaʻu ʻo ia iaʻu. ʻAno weliweli koʻu maka. Well, hoʻolauna paha kākou i kāu kumu. ʻŌlelo i kāu kumu e hele mai. E ke ku. ʻAʻole ʻoe makaʻu iaʻu, ʻeā. Mamake ʻoe e kukuli iho me mākou nei. Pehea ʻoe e ke kumu? Maikaʻi nō wau, mahalo. Hiki paha ke hoʻolauna, ʻo wai lā kēia kumu kaulana? ʻAe, ʻo wau nō ʻo Kumu Ululani Chock. A noho ʻoe ma hea? Ma Makaha. Akā, ʻaʻole ʻoe no Makaha mai, ʻeā? ʻAʻole. No hea mai ʻoe? No Kalihi. Ah, ʻo ia? Ma mua loa. ʻAe, ua kamaʻāina ʻoe i koʻu hale, ʻeā? ʻAe, kamaʻāina wau i kou hale. ʻAe. A ma mua, he kumu ʻoe ma Kalihi, ʻeā? ʻAe, no ʻewalu makahiki. Me ka Pūnana Leo o Honolulu. ʻAe. A laila, ʻo ʻoe ke kumu hoʻokumu ʻAe. o kēia Pūnana Leo o Waiʻanae, ʻeā? ʻAe. ʻO ka poʻokumu. ʻAe. Ma ka Pūnana Leo o Waiʻanae. ʻAe, maikaʻi. Kala mai kēlā kunu. Nui nā anu e holo ana ma Honolulu nei, ʻeā? Maopopo iaʻu. Mahalo. Like me nā keiki kekahi maʻi mau lākou. ʻO ia. ʻEhia keiki ma ka Pūnana Leo o Waiʻanae? Ma mua 20, ma mua 20, kēia manawa 18. Ah, ʻo ia. A ʻelua kumu. E, ʻae, ʻelua kumu ʻo wau, ʻo Ululani Glass. Glass, ʻae. ʻO Kupuna ʻIliahi Faulkner a me kekahi kumu kōkua ʻo Kaleʻa Silva. Kaleʻa Silva. ʻAe. ʻAʻole Kumu paha kōkua wau hou i ʻo ia. ʻAʻole. Akā, e mālama ana ʻoukou i kēlā papahana e nā keiki. ʻAe. Hana ʻino nei lākou ke keʻena nei. ʻAkahi nō hele lākou i kēia ʻano wahi, ʻeā. A kaʻakaʻa nā maka i ka nui o nā mea e nānā ai. Paila wale nā lipine, kēia ʻano paia. Ua mākaukau lākou no kēia ʻaha Pūnana Leo e ʻaha, ʻAno, ʻaha. ʻano mākaukau. Kekahi o lākou mākaukau kekahi. Akā, ʻAe no ke. Inahea i hoʻomaka ai kēia kula ma Waiʻanae? ʻAe, inahea, ʻae. Pepeluali, Pepeluali kēlā makahiki aku nei. Oh, no laila, piha hoʻokahi ʻAe, makahiki. ka lā ʻewalu o kēia mahina piha iā mākou. Hoʻokahi makahiki. A, maikaʻi, maikaʻi. ʻO ia ke kumu e mālama ai kēlā papahana hale wehe. ʻAe, ʻae, kēia pule aʻe i ka lā 18. A, a kono ʻia ka lehulehu? Pōʻalima, ʻae, nā poʻe a pau hiki ke hele mai kipa iā mākou mai ka, i hoʻomaka ana kēlā mai ka hola ʻelima a hiki i ka hola ʻewalu. ʻAe, i ka Pōʻalima kēia. ʻAe, i ka Pōʻalima. Lā ʻehia? 18. ʻAe, mahalo e hauʻoli kēlā leo o luna aʻe. ʻEā, ʻo paʻahana kēia poʻokumu, ʻaʻole hiki ke hoʻomanaʻo nā mea a pau. No ka mea, paʻahana ʻoukou ka hoʻomākaukau ʻana no hoʻomau ʻAe, no kekahi, kēia ʻeā? pule aʻe. ʻAe. Pōʻaono. ʻAe, lā 12. A he aha ka hana a nā keiki ma kēia ʻaha mele? ʻAʻole hiki ke ʻōlelo, pono nō nā poʻe e hele mai a ʻike. Oh, maikaʻi. Maikaʻi, mahalo. ʻAe, ua makemake hōʻike kēia manawa, ʻike ana ʻoukou kēlā lā. Pēlā nō e kūʻai aku i nā ʻAe, likiki, pēlā ʻeā? nō lākou e hele mai e kūʻai i ka likiki no ka hele ʻana ma ka hoʻomau. A maopopo iā lākou he aha ka hana. E ʻike ana lākou. ʻAe, ua hoʻomaka mua mākou me ʻewalu keiki. ʻO ia Ma kia ka i, Pūnana Leo o i kēlā Waiʻanae. wā hoʻomaka, ʻewalu wale nō. A ʻo kekahi o kēia, ke. ʻEkolu keiki ma ʻaneʻi, ʻehā, ʻae, ʻekolu keiki. Ua hele mai kēia pō lākou nā keiki mua. A ua hele mai ʻo Kaʻawailani mai Kalihi mai. No ka Pūnana Leo o Kalihi ʻo ia, ua, ua aʻo ʻo Kumu Lolena iā ia. A Ma pehea, ua Kalihi. neʻe ka ʻohana i Waiʻanae? ʻAe, e noho nei lākou ma ka ʻāina hoʻopulapula ma Lualōlei. Oh, a ʻo ia? A ʻo Nālani Uʻi, ʻakahi nō ʻo ia hoʻomaka kēlā makahiki aku nei i ka mahina o Kepakemapa. Huh, ʻeleu lākou. Ua aʻo koke ʻoukou i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, no ka mea hauʻoli nō lākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia, ʻo maikaʻi. Akā, he nīnau paʻakikī kēlā i kahi poʻe kamaliʻi, ʻo he aha ka ʻokoʻa o ka ʻōlelo haole, ka ʻōlelo Hawaiʻi, a kali a ulu aʻe, a laila nīnau. ʻAe, a ma laila paha e maopopo leʻa. Pehea e Kumu ʻUlu, aia paha ka papa makua ma Waiʻanae? ʻAe, aia nō ka papa makua i nā Pōʻakahi. Nā Pōʻakahi a pau. O nā pule a pau. ʻO ia, ʻO wai ke kumu? ʻO ka, ko lākou kumu kēia manawa, ʻo ia nō ʻo Mahina Kaukahi. Oh, maikaʻi. ʻO ia nō. Oh, ʻoluʻolu, Mahina, maikaʻi. ʻo ia nā ka kumu aʻo i nā makua ma ka Pūnana Leo o Waiʻanae. Hele kāna keiki i ka Pūnana Leo ma laila? Um, ʻaʻole. Ma mua hele ma Kalihi, hele ʻo Hōkū, kana keiki. Kana keiki, aia ʻo ia ma Waiau kēia manawa. Kēia aia ʻo ia ma Waiau. Ua mohala. A ʻo ia nō ko mākou um, kumu no ka papa makua. Maikaʻi. ʻElua hola paha. A he lula kēlā no nā makua. Pono nā makua e hele mai hoʻo, you know, hoʻomāmā ko lākou ʻōlelo ʻana no ka mea pono lākou e hoʻi e kamaʻilio me ko lākou keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. So pono nō lākou. Oh. Ke kuhi mai nei ʻo Hauʻoli i kahi mea koʻikoʻi. Ke. ʻOluʻolu pili i ka Oh, oh, kala mai. Oh, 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 ʻo ia, oh. Hana ʻo ia me kēia, ʻaʻole wau i ʻike, ua manaʻo, ʻū. ʻAe, nā hōʻailona lima. A, a, ʻano lapalapa kēia poʻe kamaliʻi kēia ia i ʻea. Ke ʻalolo kamaliʻi. Ke ʻalolo kamaliʻi, a like a ke hoʻolele iā lākou, oh, make maikaʻi no ka mea. ʻAe, he mau. ʻElima minuke, a. Ko lākou noho ʻana liʻiliʻi. A, ʻo ia. A nui nā mea hoihoi ma loko nei. ʻAe, hiki iā lākou ke hoʻopā. Pehea ko ʻoukou hale ma Waiʻanae? Ka hale kula a i ʻole ka hale hale? Ka hale kula. Ka hale kula. A hale nui? ʻEhia lumi o ka hale kula? Hoʻokahi lumi nui. ʻAe. Um, hiki iā mākou ke lawe 27 mau keiki. Oh, maikaʻi. Maikaʻi. Akā, loaʻa iā mākou 20 a 18 wale nō kēia manawa. Oh, no laila, aia kahi hakahaka. No ka mea, aia ka laikini no ke kula, hiki iā mākou ke hoʻonui a 27 mau keiki. Oh, mākaukau. Maikaʻi. Ke ʻimi nei lā ʻoukou i kekahi mau keiki hou? Um, Ulu a nui. Pehea lā, aia nō kēlā i ke kahu, ʻae? Ah, ʻo wai ke kahu? ʻO Renee. Ah, and. Pono ʻo ia e. ʻO Renee Bishop. Huli, ʻae. ʻAe. Kekahi mau keiki. No ka mea, nui ka poʻe ʻohana e kakali nei e hoʻokomo i nā keiki ma nā Pūnana Leo. Poʻe e hoʻopihapiha ka pepa no ka hoʻokomo ʻana ka lākou mau keiki i loko. No ka mea, a inā hele kāu keiki i ka Pūnana Leo, uku lākou no ka mahina. Like nō me nā kula Pūnana Leo a pau, uku lākou, a nānā lākou i ka nui o kou kala o ka makahiki. ʻAe, pēlā e pili ai ka uku. ʻAe, ʻae. A laila. A, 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 akā, um, hoʻomaka ka uku o ka mahina ʻekolu haneli a. A laila, emi iho, ʻae, ʻae, pili i kou. Emi, emi. Hoʻokohu i kou waiwai, ʻeā. A pono nā mākua a pau e kōkua ma ke kula, pono nā mākua, he hana makua kā ʻoukou, ʻeā? Hana makua, hele lākou i ka papa makua, hana lākou kekahi, a. Oh, hoʻoulu kālā? Hoʻoulu kālā, a hele lākou e kōkua no ka nānā ʻana ke huli ʻana kekahi lumi no ke kula kaiapuni. ʻEā. Ke huli nei nā, kaʻu mau mākua kekahi, e, kekahi wahi no ka wehe ʻana kekahi kula. Ma Waiʻanae. Ma Waiʻanae. ʻAe, No ka papa mālaaʻo. Akā, hana nui kaʻu mau mākua. ʻIke wau ka lākou hana. ʻAe. And kōkua nui lākou ma kēlā māhele. ʻAe. And makemake au e mahalo iā lākou a pau no ka mea, um, kēia pule aʻe, um, ʻaʻole kēia pule aʻe, but ʻelua pule i koe, hele, e hiki mai ana, e loaʻa ana iā mākou kēlā hale wehe ʻae. ʻAe. Ua hoʻomākaukau lākou no kēlā. Uh, nui ka hana na lākou, ʻeā. A me kēia hoʻomau e hiki mai ana, nui ka lākou hana. Hana Makemake wau e mahalo iā lākou a pau no ko lākou hana nui. Oh, maikaʻi wale. ʻAe. Inā ʻaʻole hana pono nā mākua, ʻaʻole hiki ke holo pono kēia ʻAʻole hiki ke holo mua, no ka mea pono kākou a pau e hana like. ʻAʻole kēia ke ʻAʻole kēia na naʻu wale nō a na ʻo ia ala wale nō, na mākou a pau. ʻAe. No nā poʻe a pau, no nā poʻe Hawaiʻi. ʻAe. Makemake e pono lākou ma, you know, inā he ʻiʻini ko lākou, pono lākou e kōkua. ʻAe, he hana lōkahi kēlā ʻano. Yeah. Oh, pehea ʻoukou keiki, maikaʻi kēia wahi? Hoihoi kēia wahi? Noʻonoʻo paha lākou he pā pāʻani kēia, ʻae? ʻAe. He pā pāʻani kēia? ʻAʻole paha, akā, he wahi hoihoi, ʻeā? He aha kēia wahi? ʻO wai ka inoa o kē-? Okay. Ah, ʻAʻohe he wahi pāʻani, ʻae? Ma ka papa, ma, ma ke kula loaʻa. ʻAe, ma ka Pūnana Leo o Waiʻanae ka wahi pāʻani, ʻaʻole KCCN. ʻAe, ʻeā. ʻEā. Makemake ʻoe e kamaʻilio me kekahi o koʻu mau mākua? Ua hele mai ʻo Ocean, Oh, Kaʻōwili, hiki mai. hiki paha. Iā ia ke hele mai kōkua. Hele ʻoe kiʻi iā Ko papa. ʻAnakala Iā Ocean. kona papa. ʻAnakala Ocean ko papa. ʻAe, mahalo wau iā Ocean Kauwili nāna i kōkua iaʻu ma kēlā hoʻoulu kālā, kēlā ʻaha mele mua no Waiʻanae, Pūnana Leo o Waiʻanae. Hiki iā lākou ke hele i waho paha e kamaʻilio me nā mākua. E tomo mai. Oh. ʻAʻa. Kuapo. Yeah. Lawe mai nā mākua, hoʻokuʻu i nā keiki. Pehea? ʻAe, maikaʻi. Oh. Mahalo e nā keiki. Piha kēia lumi, kēia keʻena. Mahalo e Kehaupuʻu i kou alakaʻi ʻana. Ua huki ʻia mai e nā hoa hoʻolohe kahi makua kēia manawa. ʻO ia nō ʻo Ocean Kauwili. A he kākoʻo nui ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi kēia mau lā. Kamaʻāina paha kekahi o ʻoukou poʻe, ka poʻe hoʻolohe i kona inoa, ʻo ia kekahi hoʻokani pila. Hoʻokani pila me kēlā pana, kēlā hui mele ʻo Pita Mahina. Pika Mahina. Kala mai Ocean, ʻaʻohe noho ma ka hale nei. Oh, ʻaʻole pilikia. Noho ka moena, eh? Noho ma ka moena. ʻAe, oh, ua, ʻae, hiki ke hoʻokuʻu, ʻae, ʻae, ʻo ia paha, ʻae. Kala mai. Haiki loa ko kākou wahi ʻeā kēia ahiahi. ʻAe, ʻae, ʻae. Ua nui kēia wahi, ʻae? ʻAe, nui loa. Inā, inā wīwī ʻoe, oh, like ʻoe ke komo i ka Hele ʻoe a kamaʻāina loa i ka poʻe a pau ke kipa mai. Pehea ʻoe? Okay, pehea ʻoe? Oh, maikaʻi. E kala mai a ʻaʻole loa wau i ka ʻōlelo. Nui ka hemahema paha. ʻAʻole pilikia, ʻaʻole pilikia. Nui ka poʻe ma waho, ka poʻe hoʻolohe. ʻAno hemahema paha ka hoʻolohe ʻana. No laila, mai hopohopo. He mea nui ia nā keiki, e? ʻAe, ʻae, ʻo ia ka waiwai. Ka makua pū. ʻAe, ka makua pū. ʻO wai kāu keiki? ʻO wai kēlā? A, Kaʻuwailani. A me Kalaʻikū. ʻElua āna keiki hele. Oh, ʻelua. Oh. ʻAe. Hana nui nō. ʻAe, ʻae, ʻae. Nui nā hana. ʻAe. No ka mea, kōkua nā mākua ma ke kula, ʻeā? ʻAe, ʻae. A hele ʻoe i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe. Akā, hoʻokani pila ʻoe? ʻAe. Me Peter mā? ʻAe, ʻae, ʻae. Pita, Pita Mahina. ʻAe. Pika Mahina. ʻO ia nō. Oh, eia kahi makua ʻē aʻe. He mai, he mai. E. E, oh, poina kāna mea. Mahalo a nui. Inā ua hiki iā ʻoukou ke ʻike, hiki paha ke hoʻomaopopo ma ka lohe, ʻano nui nā kino ma loko o kēia wahi keʻena liʻiliʻi. He, ʻaʻole nui kēia kino. ʻAe, pānānai, pānānai ke nā kino e hauʻoli. Oh, mahalo. E, a, no laila, ʻelua āu keiki ma ka Pūnana Leo. ʻAe, ʻae. ʻElua wale nō keiki ma ka ʻohana? Oh, ʻaʻole. Oh, ʻehia keiki? ʻEkolu, ʻekolu mau keiki. A, ʻekolu me ka hapa. ʻO ia nō. Oh. ʻAe, a, ka mahina ʻē aʻe. Hānau ʻEhā. ʻAe. ʻO ia nō, ma Malaki. Maikaʻi. Hoʻōla lāhui. Maikaʻi. ʻO wai? Nui ka huhū kaʻu wahine. ʻO ia. Makemake ʻo ia hoʻomaha. ʻAe, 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 ʻae. ʻO wai kau wahine? A, ʻo Helen Kaʻupu, a, Kaʻuwili. Kaʻupu. Kona papa, a, Kahu Kaʻupu, a, ma Kamehameha. ʻAe, ʻae. A ʻo kona kaikuahine, kaikuaʻana paha, ʻo mea, ʻo Kaʻehu, Kaʻehu Kai. ʻAe, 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 ʻae. ʻAe, ʻo kaʻu haumāna kēlā. Ua ʻike paha wau i kau wahine, ua launa paha. ʻAe. A, ʻo ia. ʻO maikaʻi, maikaʻi. No laila, ʻōlelo Hawaiʻi nā keiki ma ka hale? ʻAe, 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 a. Ka wahine mākaukau ma ka ʻōlelo Oh, ʻae, ʻae. Hiki ke ʻōlelo. ʻAe, Oh, hiki, ʻae. maikaʻi. ʻAe. Kūpono. A makemake wau a, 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 iā ia nō. No kēia wahi. Hele wale. ʻAe. ʻAe. ʻAʻole, ʻaʻole, ʻo ʻoe, ʻo ʻoe. Oh, ikaika ʻo ia, ʻeā? Maikaʻi. Yeah, maikaʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. A noho ʻoukou ma hea? Noho ma Waiʻanae? ʻAe, ʻae, ʻae. Ma Waiʻanae kai. ʻAe na hoʻokahi kula. ʻAe, ʻae. Ah, ʻo ia. Oh, kēia ka ʻohana, ua noho ma Kalihi, ua hele i ka Pūnana Leo, a neʻe aku. Ah, ʻo ia ke kumu. Kokoke, kokoke me ka... Kokoke iaʻu ko, ʻae. Ma ke kula, ʻo Ma ke kula ʻo Lei Hoku. Oh, ʻeā, kēlā ʻaoʻao, Lualualei. Kēlā ʻaoʻao, ah, ʻo ia. ʻAe, kamaʻāina nō. Ah. No laila, lōʻihi ka noho ʻana ma Waiʻanae, ma mea, ʻehia, oh, pehea ka lōʻihi? He mau mahina wale nō? Oh, oh, ʻaʻole, a. ʻOkahi makahiki? ʻOkahi makahiki? Hapa makahiki. Hapa makahiki. Oh, ʻeono mahina, ah, oh. A pehea ke kolu o ke keiki? Hele ʻelua keiki i ka Pūnana Leo. ʻAe, ʻae. ʻO ke kolu, liʻiliʻi ʻo ia a i ʻole nui aʻe? A, ʻaʻole, ʻaʻole. Liʻiliʻi. Kahi makahiki. Oh, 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 he pēpē, pēpē halihali. ʻAe. Ah, ʻo ia. ʻO wai kona inoa? ʻO wai ka inoa o ka pēpē? ʻO Kanalu. Kanalu. He keiki kāne. Aloha Kanalu. He keiki kāne, he kaikamahine? ʻO keiki kāne. Ah, ʻelua kaikamahine, hoʻokahi keiki kāne. ʻAe, ʻae. Ah, oh. No laila, no laila, a, a, no ka pēpē ʻē aʻe, ʻaʻole maopopo. Oh, he kāne, he wahine, a koe aku. Kāne, kāne, oh, nui ka laki, e. ʻEā, ʻae, ʻelua wahine, ʻelua kāne. Inā ua loaʻa ʻelua, a, loaʻa ʻelua kāne, maikaʻi. Oh, pono mākou e hoʻomaha iki kēia manawa me ka mahalo iā Grace Pacific Corporation nāna e kākoʻo i ka papahana nei. Aloha e Hawaiʻi, ʻo nēia ka hola, ke akaula, hola ʻeono, six o'clock PM. Hui, ʻo Aunty Malia Craver kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN, Honolulu, 14 20 AM o ka lēkiō. Ua hoʻi mai me ka ke oeoe. Eia lā. A, ʻo ia nō nā keiki o Waiʻanae. He? A, ʻo ia nō, ʻo lākou ka i haʻalele iho nei, ʻo Waiʻanae kēlā, a ua hiki hou mai kahi kula hou. ʻO wai kēia kula? ʻO Waiau kēia kula. ʻO ia nō. Oh, mahalo no kēlā hopuna ʻōlelo. Piha. ʻŌlelo iho nei kā lākou kumu. Kuhikuhi mai kekahi makua, kahi kumu, eh? ʻAe. Oh, makemake wau e hoʻolauna iā ʻoukou pākahi. Hiki iā ʻoe ke hoʻomaka, ʻo wai kou inoa? ʻO koʻu inoa ʻo Kahoʻohōkū. ʻO wai kou inoa ʻohana? ʻO wai kou inoa ʻohana? ʻO Hauʻoli Akaka koʻu makua kāne a ʻo Kuʻulei koʻu makuahine. A, ʻo ia. A, aia ʻoe i ka papa ʻehia ma ke kula? Aia au i ka papa ʻekolu. Oh, ʻo wai kāu kumu? ʻO Kumu Kaʻoi kaʻu kumu. A, kamaʻāina wau iā Kumu Kaʻoi mai kona wā ʻōpio. ʻAe, ma mua o kona kūlana kumu. ʻAe. A ʻo wai kou hoa ma kēia ʻaoʻao? ʻO wai kēia? ʻO Kamanuʻena koʻu inoa. A ʻo wai kou inoa ʻohana? ʻO Maunupau. ʻO koʻu inoa hope ʻo Maunupau. Maunupau, he e pili mai ʻoe. ʻAe, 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 i lohe pono ʻia i kou leo. ʻAe. A ʻo wai kāu kumu ma ke kula? ʻO Kumu Kaʻoi koʻu kumu. Oh, aia ʻolua i kēlā papa like, ʻo ia nō. A papa ʻehia kēlā? ʻO ka papa ʻekolu. A, mahalo. A, ua hele ʻoe i ke kula ʻo Waiau mai ka māla aʻo a papa ʻekahi, papa ʻelua? ʻAe, ua hele wau. Ua hele mua ʻoe i ka Pūnana Leo ma mua iho? ʻAe. A, no laila, he haumāna mākaukau ʻoe, ʻeā? A ʻo wai kēia? ʻO Pili mai ma. Kaʻili koʻu inoa. A ʻo wai kou inoa hope? ʻO koʻu inoa hope ʻo Keʻala. Keʻala. Keola. ʻO Keola. ʻAe, kamaʻāina wau i kou makuahine, ʻo Kauʻi. ʻAe. ʻAe, ʻo Kauʻi koʻu makuahine. A ʻo ia, ʻo wai kou makuakāne? ʻO Rocco koʻu makuakāne. A ʻo ia, huli mai ʻoe i kēia ʻaoʻao. Eia, komo ʻoe. A lohe ʻoe i kou leo. A, a aia ʻoe i ka papa ʻehia? Aia au i ka papa ʻekolu. Me lāua nei? ʻAe. A. Aia wau ma ka papa ʻekolu me lāua nei. A no laila, ʻo Kaʻoi Nuʻuanu kāu kumu kekahi? ʻAe. A, ʻo ʻoukou a pau mai ka papa a Kaʻoi? ʻAe. ʻAʻole paha pono ka nīnau hou ʻana, ʻeā? A. ʻAe, ʻo, ʻo. Hoʻopau mua mākou i kēia papa a Kaʻoi. ʻO wai kēia hope? Huki mua. ʻO wai kou inoa? ʻO Kahana koʻu inoa. A ʻo wai kou inoa hope? ʻO koʻu inoa hope ʻo Naʻauao. A, ʻo ʻoe paha ke keiki a Wehi? ʻAe. A ʻo wai kou makua kāne? ʻO koʻu makua kāne ʻo Dennis. A, a noho ʻoukou ma hea? Ma Waiʻanae. ʻO ia? Ua kuhi mua kā ʻoukou kumu e pane me ka pane piha me ka hopuna māmala ʻōlelo piha, ʻeā? Akā, pēlā ke kamaʻilio ʻana kahi manawa ʻo ka ʻāpana i nīnau ʻia ʻo ia wale nō, ʻeā? A ua hele ʻoe i ka Pūnana Leo ma mua o ke komo ʻana i ke kula ʻo Waiau? ʻAe. No laila, he mau makahiki kēia o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, kēia mau kaikamahine, ua lawe mai ʻoukou i kekahi keiki kāne kekahi, ʻeā? ʻAe. Ho, nui ka ʻaka. Hoʻolauna kākou iā ia. He mai. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. ʻAe. Ma kēia ʻaoʻao paha, hiki ke kukuli iho? ʻAe, ʻōpio ʻoe hiki ke iho. A ʻo wai kou inoa? ʻO Halehaku koʻu inoa. A ʻo wai kou inoa hope? Seabury Akaka. A ʻo ia, a hele ʻoe i ke kula ʻo Waiau? ʻAe. A ʻo wai kāu kumu? ʻO Pua, ʻae, Pua Dorian. Pua Dorian. A ʻo ia, A, kaʻu haumāna kēlā ma mua loa. A, aia ʻoe ma ka papa ʻehia? ʻEhā. Ma ka papa ʻehā. No laila, ʻo ʻoe ka hānau mua o lākou nei. A, no laila, hoʻolohe maikaʻi lākou iā ʻoe, inā noi ʻoe iā lākou i kōkua, a. Aia kekahi mau ʻaʻole, ʻaʻole ma kēia lumi. ʻAʻole ma kēia lumi, ma waho paha. Ua, ua lohe wau, he mau keiki maikaʻi ko Waiau, ʻeā? Keiki hoʻolohe, keiki hana pono, keiki akamai. Ua hewa kaʻu lohe. ʻAʻole loa. Pēlā nā keiki o Waiau, ʻeā? Sua loa ʻoukou, ʻeā? Sua loa. A, pehea ʻoe, Halehaku, ua hoʻomaka ʻoe ma ke, ma ka Pūnana Leo a hoʻomau aku ma ke kula o Waiau? ʻAʻole. Ua hoʻomaka wau ma ka papa a laila ʻaʻole. Ma ke kula hea? ʻO wai kāu kula mua? Poina. Oh, aloha ʻino. Ua ʻōpio ʻoe kēlā manawa, ua. He ʻelemakule ʻoe kēia manawa, poina. ʻO ia ka maʻi mau o ka ʻelemakule, ʻo ka poina wale. ʻAʻole ʻo ia komo i ka Pūnana Leo. Hele ʻo ia i kekahi kula ma o Kailua, Hawaiʻi Child Center. A laila, hele pololei i Waiau? ʻO ia nō, a hoʻomaka ʻoe ma laila i ka papa ʻehia? Malaaʻo. A. Oh, no laila, he mau makahiki nō, papa ʻehā kēia manawa. A, ʻo ia. A he aha kāu hana punahele ma ke kula? Hmm. Ka pāheona i koʻu manaʻo. Pāheona. Wehewehe mai he aha kēlā mea he pāheona? Kēlā, inā hana ʻoe nā kiʻi pena kēlā ʻano. Ah, ʻo ia kou akamai ma kēlā ʻaoʻao, hiki iā ʻoe ke kaha kiʻi. Hana, hana noʻeau, kaha kiʻi. Oh, maikaʻi. ʻEā. Pehea kēia, he aha kāu hana punahele ma ke kula? ʻO wai kou inoa? Kala mai. Kahana. ʻAe. He aha kāu hana punahele ma ke kula? ʻAʻole maopopo. ʻAʻole ʻoe ʻike. Akā, ua hele ʻoe i ke kula mai ka Pūnana Leo māla aʻo kai. ʻAʻole ʻoe ʻike? ʻO ka lima. Kuhi mai ʻo Kaʻili, ʻo ka lima paha kāu hana punahele. ʻO, he aha kou manaʻo i kēlā kahi? Kēlā. I ʻelima mau papa mai ka Pūnana Leo māla aʻo, papa ʻekahi, ʻelua, ʻekolu, ʻe, ʻae, lawa. Eia kā, ʻaʻole ʻo ia i hoʻoholo i kāna hana punahele. E Kaʻili, he aha kāu hana punahele? ʻO ka mākau kino koʻu, ʻO ka mākau kino koʻu papa punahele. ʻO ia, a he aha kā ʻoukou hana ma ka mākau kino? Hana mākou i ka holo ʻana a me ka pelu ʻōpū a me ka lele ʻana. Ka pelu ʻōpū, moe ʻoukou ma ka papahele a pelu i ka ʻōpū. ʻAʻole hele a ʻeha ke kino. ʻAʻole. No ka mea ʻōpio ʻoukou. Inā hana kāua e Lolena. ʻauē, ʻauē. A, ʻo wai kou inoa? ʻO ka Maduela koʻu inoa. ʻAe, a he aha kāu hana punahele ma ke kula? Ka makemakika koʻu mea punahele ma ke kula. ʻO ka makemakika, ʻo ia nō, maikaʻi. He hana paʻakikī kēlā i kekahi poʻe haumāna. Hana maʻalahi ia nāu? ʻAno. ʻAno maʻalahi, maikaʻi. Pehea kēia, he aha e Hoku, he aha kāu? ʻO koʻu. Punahele. Kāu hana punahele. Hana punahele ka mākau kino. Oh, me Kaʻili nei. Oh, he hana leʻaleʻa. E he aha ka, ka mākau kino punahele e hana ai? ʻO ka pelu ʻōpū. Mm, ka holo ʻana. Ka holo ʻana. Holo ʻoe me ka ʻāwīwī? ʻAno. Maopopo iā ʻoe ke ʻano o ka poʻe kahiko me kēlā kūkini? Ua lohe ʻoe pili ana i ka poʻe kūkini? Ua wahi a ka moʻolelo, ua hiki i kekahi kanaka, he kūkini, he, he mea holo ʻāwīwī, he ʻelele. Hiki ke hele i Kona, hopu i ka iʻa ola, a holo a hiki i Waimea, a ola ka iʻa. Kau ʻia kēlā iʻa ma ka pā o ke aliʻi, a kapalili ʻo ia ma ka pā. ʻO ia ka ʻāwīwī. Maopopo iā ʻoukou ka mamao o Kona a me Waimea? 50 paha mile. A hiki ke holo a ʻo ia mau nō ka maikaʻi o kēlā iʻa. Pēlā paha kāu hana inā mamake nui ʻoe i ka holo. ʻAʻole pilikia. Now, ua hana ʻoukou i kēia hana hoʻomau ma mua, ʻeā? ʻAe. Inā ua noho ʻoukou no ʻelima makahiki ma nā kula kaiapuni, ua maʻa ʻoukou i kēia hana, ʻeā? ʻAe, maʻa mākou. A, a ʻo ʻoe pū, ua noho ʻoe no ʻelima makahiki i kēia manawa, ʻeā? Māla aʻo, kahi, lua, ʻekolu, eia lā. No laila, Ua like kēia hana hoʻomau me nā hoʻomau i hala iho nei? Ua like kēia? ʻAʻole. ʻAʻole paha like loa. ʻAʻole. He aha ka ʻokoʻa? Maopopo iā ʻoukou he aha kahi mea ʻokoʻa? Nā palule. Nā palule? ʻAe, pololei kona pane. Pololei, pololei. ʻO ia kahi mea ʻokoʻa. Nā mele. Nā mele, ʻae, pololei. ʻOkoʻa nā mele. He aha hou aʻe kahi mea ʻokoʻa o kēia hoʻomau? ʻAʻole paha ʻo ia wale. Oh, nā, nā keiki paha? Nā keiki. ʻOkoʻa nā keiki no ka mea ua komo mai nā keiki hou. ʻAe. He aha hou aʻe? A, ke kuhi mai nei kahi maka koko. No ka mea, he, he nīnau kaʻu i ka makahiki aku nei, ua komo nā kula a pau. ʻO, ʻo, ʻo wai nā kula ma kēia hoʻomau i kēia manawa, kēia makahiki? ʻO ka Leo o Honolulu, ʻAe. Pūnana Leo o Waiʻanae, a ʻo Puʻuhala. ʻAe. A me Waiau. A ʻo ia nō nā kula ʻehā ma ka ʻaha mele hoʻokahi. A ua loaʻa ʻekolu. ʻAe, ʻekolu wale nō, a ma mua o kēlā, ʻelua wale nō, ʻae, a ma mua o kēlā, ma mua iho, hoʻokahi wale nō, ʻae. No laila, kēia manawa ke ulu nui nei ka helu o nā kula a me ka hana like o nā kula. ʻAʻole anei? ʻAe. Ua kipa mai nā keiki o Pūʻōhala a ua hauʻoli lākou e hana pū me kēia hui kula. ʻAe. A kēia ahiahi hele ʻoukou me ko Waiʻanae, ʻeā? E hoʻolohe ana ʻoukou i kēia papahana i ka lā ʻapōpō? ʻAe. ʻO ia. Aia ana mākou ma Lākūkahekahe. Hele ana ʻoukou i ka Lākūkahekahe. Oh, e hele ana ʻoukou i ka Lākūkahekahe? ʻAe, e hele ana Maikaʻi. mākou i ka Lākūkahekahe. No kekahi papa hōʻike ana kekahi mea ʻo ʻoukou kēlā. ʻO ka He aha, he aha kā ʻolua hana? Hana hana keaka. Hana keaka la lākou wale. Oh, he aha ke ʻano o ka hana keaka? E pili ana kekahi ʻelepaio kolohe. Oh, ʻo ia nō. A ʻehia ʻoukou ma loko o kēia hana keaka? He nui ʻoukou? ʻAe. ʻO ia. Oh, hoihoi ka moʻolelo o ka ʻelepaio kolohe? ʻAe. Ah. Wa. Papa ʻekolu paha. Papa ʻekolu holoʻokoʻa. ʻAʻole no ka. ʻEkolu a hiki i ka papa ʻehiku. ʻO ia nō nā keiki mai. Oh, nui ala. Papa ʻehā ʻaʻole. ʻO kala mai maʻa wau kēlā hana me ka lima. ʻAʻohe aʻu keiki, no laila maʻa wau ke kuhi wale aku i nā keiki me kēlā. Inā he makua maoli, ʻaʻole paha ʻoe hana pēlā. ʻEā, no laila, e hana keaka ana ʻoukou. Maikaʻi. He aha hou aʻe kā ʻoukou hana ka lā ʻapōpō? E kūʻai ana ʻoukou i kekahi mea ma ka lā kūkahekahe? Paha, ʻaʻole ʻoe mālama. Hmm. ʻEā. Ma ka lā kūkahekahe, ʻae, aia nā papa. Hoʻomaka kēlā lā, ua e ʻike ana ʻoukou ka lā ʻapōpō. Hoʻomaka kēlā lā me nā hui manu, nā hui liʻiliʻi, ka hana keaka a ʻoukou, a laila aia nā hōʻikeʻike, hana nā kūpuna a me kekahi poʻe ʻano makua, a e aʻo ana kou papa, kahi papa, e aʻo ana wau i kekahi papa, ʻae, papa hula, ʻae, pēlā ana nō. A i ka ʻauinalā ma hope o ka ʻaina awakea, loaʻa ke kūkālā, loaʻa ka mākeke, loaʻa ka helu laki, nui nā makana, ʻae, a laila nā pāʻani. E nui ana nā hana e hana ai. A laila, hoʻi ka hale, hiki iā ʻoukou ke hoʻolohe iā ʻoukou iho i ka hapalua hola ʻelima. Kani kēia papahana i ka hapalua hola ʻelima ahiahi. ʻO i ka lā ʻapōpō. ʻAe, ʻo ia kā lākou ʻōlelo. ʻO ka mea ʻae ke ʻike ma ka lā pule. ʻAe, aia ka pāʻani i ka lā pule. He aha? ʻAe. Ma ka Pōʻakahi, ma ke kula e hana ana mākou i ka poaka kanakē. He poaka? ʻAe, he ʻano poaka. He aha? Pōhaku kanakē. Um, He aha kēlā? Um, kēlā ʻano kanakē pōhaku. He kanakē pōhaku ia. Pehea kēlā kanakē hana ʻia me ke kōpaʻa? ʻAe. A paʻa kēlā kēia ʻano kanakē like me kahi pōhaku, ʻeā? ʻAe. Oh, he aha kā ʻoukou hana me kēia kanakē? ʻAʻole mākou ʻike. ʻAʻole mākou hoʻomaka. Hana kākou i ka Pōʻakahi. Ah. Kūʻai aku paha ʻoukou ma ka ʻaha mele ʻo Hoʻomau? ʻAʻole maopopo. Hana wale ʻoukou ma muli o kā ʻoukou kumu, ua ʻōlelo ʻo ia e hana ana. Hana ana a laila ʻai ana. E ʻai ana. He kumu maikaʻi kēlā e hana ana. Hana ka papa ʻehā kekahi. He aha kā ʻoukou e hana ai? Ua hana mākou ka, ua hana mākou me ke kōpaʻa a laila. Ma hope o kēlā, ua pau ka, nā poaka me ke kōpaʻa, a laila ua, ua hana mākou hoʻokahi ʻōmole me ka paʻakai. Oh, he aha ke, kēia hana me ka paʻakai? Like me ka hana i nā poaka me ke kōpaʻa, akā kau ka paʻakai. ʻO ia nō. Oh, a like ka ʻono. Oh, ʻaʻole i pau ka lei ʻana a hiki ka pau ʻana o ka makahiki no mākou ma ka papa ʻehā, a laila e. E ʻai ana. ʻAe. No laila, ʻaʻole i maopopo. Kēia ko mākou ʻepekema. Manaʻolana wau he, he makana kēia no ka lā ipo paha no nā mākua. ʻAʻole paha. ʻAʻole paha. Mea mai ʻo Kaʻili, he hana ʻepekema kēia. Oh, yeah. Ah, hoihoi. Ho, ua hana mākou i ka ʻepekema me nā mea mana kaʻa maoli. ʻAʻole mākou hana me ke kanakē. Ua hana mākou me ke kopa. Pāmalō, ʻeā? ʻAʻole ʻolu ke kopa. ʻAno ʻolu. So hana mau ʻoukou i ka ʻepekema ma ke kula? ʻAe. ʻAʻole nā manawa a pau. Oh, kekahi manawa hana, kahi papahana a laila kali a hana hou? ʻAe. O he aha kekahi hana a ʻoukou i hana ai me ka ʻepekema? Um, e pili ana ka ʻōlaʻi, nā ʻōlaʻi a me nā wai piʻi. Ka pele. Oh, ʻae, pele. Ka pele. Hoihoi. A me ka kai eʻe. Kai eʻe. Ke kai eʻe. Ah. Ka Me ka, me ka pōhaku? Poaka. Makanini. Makanini. Makani wiliwili. Makani wiliwili. Oh, kēlā makani wiliwili e like me uh, ʻIwa, e like me ʻIniki. ʻAʻole. Yeah, e like me. Kēlā ka tornado. Oh, oh. Like me kēlā ʻino ma Kansas. Oh, Ka wā o Dorothy. ʻano. Oh. Hoʻomanaʻo paha ʻoe? ʻAe, hoʻomanaʻo wau, aia au me Toto. Aia paha ʻoe me Toto i kēlā manawa. ʻAe, ʻae, ua lele mākou. A me, a me ka, um, ka makani pāhili. ʻO ia nō ʻo ʻIniki mā. A me ʻIwa. A me ʻIwa, ʻae. ʻAʻole paha ʻoukou i hānau ʻia i ka wā o ʻIwa, ʻeā? ʻAʻole paha. ʻAʻole, eia lā. Akā, ua ʻike maka ʻoukou ka hana. Ka ʻIniki. Ua ʻike ʻoukou, ʻeā, ka hana ikaika ʻIniki. Pēlā ʻo ʻIwa, ʻeā, akā, ua noho ʻo ʻIniki ma luna o Kauaʻi, ʻeā. No Kauaʻi kou ʻohana, e Kaʻili? ʻAʻole. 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 He Oʻahu. Iwi a lehu, ʻeā. Ka hoʻokahi ma Kauaʻi. ʻAe. Ah. ʻAe. ʻAe. Nui ka poʻe me ka ʻohana ma laila, a nui ka poʻe kōkua. Yeah. So, hoihoi ʻoukou i ka ʻepekema? ʻAe, hoihoi mākou i ka ʻepekema. Mahalo no kēlā pane piha. ʻAe. A kekahi manawa, hele ʻoukou i waho o ka papa hana i ka haʻawina? ʻAʻole. ʻAʻole? Ua hana mākou kekahi manawa. I hea ʻoukou i hele ai, Hale Haku? Hele mākou i waho, kekahi wahi, ʻaʻole hoʻomanaʻo. Hoʻomanaʻo wau, hele mākou i waho. Manaʻo wau ua hele mākou hale ʻaina nāna kekahi hōʻike a loaʻa mākou kekahi. Ke mumulu nei kou leo. Ua loaʻa i kekahi papa a pono e kākau i nā mea āu i lohe ai, a laila ua hana mākou kekahi hōʻike. Oh, hoihoi. A ʻo wai kākou ma kēlā manawa? Me... Kūmukua. ʻO ia nō. Oh, he ʻano huakaʻi. ʻAe, akā, Hale Haku, Hale Haku pono paha ʻoe e wehewehe e huakaʻi ana kou papa i Hawaiʻi, mokupuni o Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe. Oh, a hea ʻoukou e hele ai? Uh, ʻaʻole maopopo iaʻu. Oh, akā, i hea ana ʻoukou? Maopopo iā ʻoe kahi e hele ai? Ia, ʻaʻole maopopo. A puni ka mokupuni. Oh, i Hilo, Waipiʻo, Waimea, Kawaihae. Hele ana mākou a puni ka mokupuni. A puni? Oh, maikaʻi. No laila, ke hoʻopaʻa nei ʻoukou i ka haʻawina no Hawaiʻi. ʻAe. Oh, he aha, he aha ke ʻano o kā ʻoukou haʻawina pili iā Hawaiʻi? Hmm. Hele ana mākou e nānā i nā wahi like me Puʻukoholā. Oh, nā wahi kahiko, nā heiau, nā wahi pana. Hele ana mākou e nānā i kēlā ʻano. Pehea ʻo Waipiʻo? E ʻike ana ʻoukou iā Waipiʻo? ʻAe. Hmm. Oh, maikaʻi. No laila, nā wahi kahiko, nā wahi pana, a kipa paha iā Hilo me Kona. ʻAe. Hmm. A pehea ʻoukou? ʻAʻole ʻoukou hele i kekahi huakaʻi? ʻAʻole. ʻAʻole kākou. Oh, ʻae. Hele ana mākou i ka keiki Great Aloha Run ma ka Pōʻa, no, ma ka Lāpule. Kēia Lāpule. Kēia Lāpule. Kēia Lāpule? ʻAe. Oh, maikaʻi. Oh, ʻo ia ka aupuni, ʻeā? Kēlā, ʻae. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Ma hea kēlā holo? Ma ke kula, ma ke kula nui, kēlā ma um, da. McKinley. Ma McKinley. Oh. I um. Ka Blaisdell Arena. Yeah, kēlā. Blaisdell oh. Arena. So, hoʻomaka ma McKinley. ʻAe, hele i Blaisdell Arena. ʻO ia, ua pili koke ʻo Blaisdell me McKinley, hele paha ʻoukou kahi pōʻai a hoʻi mai, ʻae, a pehea ka lōʻihi o kēlā holo ʻana? Maopopo iā ʻoukou? ʻElua mile. ʻElua mile? ʻAno lōʻihi kēlā. Mākaukau ʻoukou? ʻAe, kēlā nō. ʻAe, kēlā ke kumu o ko mākou holo ʻana. e hoʻomākaukau. Hoʻoikaika ke kino a mākaukau i kēia ʻano hana. Ah, maikaʻi. Ua komo mua kekahi o ʻoukou ma mua kēia holo? ʻAe, ua hele mua. Hele ʻolua? ʻAe. Komo nō. Ua hele mua wau. ʻAe. A pehea, loaʻa kahi makana no ka hele ʻana? ʻAe, kekahi palule. Loaʻa nā keiki a pau ke, um, ke he, hele ʻoe um, ma hope o ka um, Hoʻopau ʻana. ka hoʻopau ʻana, loaʻa iā ʻoe um, Kekahi kekahi palule a me ka waiū a me ka um, wai huaʻai a me Oh. a loaʻa iā ʻoe kekahi um, Hmm. Kekahi pepa laki a kāhea lākou i nā um, nā helu a lanakila ʻoe i nā nā paikikala. Paikikala, oh, maikaʻi. Maikaʻi nā makana, nui nā makana. Hiki iaʻu ke komo? Hiki nō, hiki nā ʻohana, eh? ʻAʻole mākou i oh, ʻaʻole. ʻAʻole mākou. ʻAʻole hiki. Ke hōʻole mai nei nā mākua, oh mahalo. No ka mea, no nā keiki kēia. ʻAe. Ka Great Aloha Run no nā No nā mākua. Oh, akā, lōʻihi paha kēlā. Lōʻihi aʻe, ʻeā? ʻAe. He mau mile paha. Hiki iā ʻoe ma ka um, pepa laki, hiki iā ʻoe ke lanakila i nā mea like ʻole like me nā paikikala a me nā papa heʻe nalu. ʻO ia. ʻAe, a me nā rollerblades. ʻO ia. Me kekahi kaʻa hou. ʻAe. No kou mau mākua. Oh, aloha ʻino. Ke hoʻohenehene nei ʻo ʻAnakala iā ʻoukou, ʻeā. A pehea kēlā papa heʻe nalu? Hiki iā ʻoukou ke heʻe nalu? ʻAʻole. Hiki ke ʻauʻau? ʻAe. Oh, e paʻa ana. Maʻalahi Kēlā ana. kāwaʻa huila. ʻAe. Kēlā kāmaʻa huila. Kēia loa ka huila ma Ah. lalo. Ka rollerblades. Hiki iā ʻoe ke hana me kēlā? ʻAe. ʻO ia nō. ʻO wai kou aho? Ah. ʻO kahi hoa kipa. ʻAʻole pilikia. E hoʻomau. A ua manaʻo au kahi hoa kipa hou, ʻaʻole kā. Ua lawa kākou. ʻAe. Kala mai. ʻO ia, ʻo ia ala ʻo Murr. ʻAe, ʻae, ʻae. Aia ʻo Murr i waho ala. A he aha lā? A, no laila, mākaukau kēia mau hana o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi? Nui? ʻAno nui nā hana kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, me hana haipule. Ua hele kekahi o ʻoukou i ka hana haipule ma Mauna ʻAla? ʻAʻole. hele koʻu makuakāne. A, ʻo ia ke kahu. A me Aunty Lolena. ʻAe, ʻo lāua nā kahu i ia lā. A laila mālama ʻia ka lā kūkahekahe, mālama ʻia ʻo Hoʻomau. Pehea ka lā ʻohana? E hele ana ʻoukou i ka lā ʻohana? Ma, ma ka Piʻolani Pāka? ʻAe, hele ana nō. Manaʻo ʻoe e hele. Ua hele ʻoe i ka makahiki aku nei? ʻAʻole ʻoe hoʻomanaʻo. Lōʻihi ka makahiki inā ʻōpiopio ʻoe. Ua hele ʻoe i ka makahiki aku nei. Ah, he maikaʻi. ʻO kēia ka makahiki ʻeono, ʻelima ʻeono, poina iaʻu. Ka maʻi o ka ʻelemakule, ka poina wale, aloha ʻino. No laila, makemake ʻoukou kēia kula ʻo Waiau? ʻAe, makemake mākou i kēia kula ʻo Waiau. Hō, poʻe keiki maikaʻi wale kēia, like me kaʻu lohe. A he aha ka mea maikaʻi loa no kāu kula? He aha kou, kāu mea, i kou manaʻo, he aha ka mea maikaʻi loa pili ana i ke kula ʻo Waiau? E Hale Haku. Nā kumu. Nā kumu, ʻo ia ka helu ʻekahi. He aha kou manaʻo? He aha kāu mea punahele no kēlā kula ʻo Waiau? ʻO, a ʻo poina iā ʻoukou kou inoa, ʻo wai kou inoa? Kahana. ʻAe, Kahana. He aha kāu mea punahele? He aha ka mea maikaʻi loa no kēlā kula ʻo Waiau? Mm, makemake au ka, um, nā kanipila. Oh, maikaʻi nā lolouila ma laila. Hmm, wahi moʻolelo ʻē aʻe kēlā. Pono e hoʻi mai a kamaʻilio hou me mākou nei ma Ka Leo Hawaiʻi. Wahi a kēia wahi leka, a ua pau ko kākou manawa. Hiki ke aloha i ke anaina me ka ʻōlelo aloha nō? Aloha nō. A ʻōlelo iā lākou, e hele mai ʻoukou i hoʻomau. Ke ʻoluʻolu e hele mai ʻoukou i hoʻomau. A ʻike i ka nani o nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻike i ka nani o nā keiki ʻōlelo Hawaiʻi. Aloha. Aloha.